Amaiba pibarelgi masada hangoiba laita singnaba amata yaudana numisap yungbaduda laisnagi kaaduda sanga I aduga upu ado hangdo I upu ado hangdorakpa matamaduda amaiba pibarelgi masadu tu sungba hore I upu adu hangdoktingai upu adugi manungda nupi masama konsilaga tumina lairiba adu upu adugi mathak thangba saruk aduda tasilaga famaga laiba adu amaiba pibarelgi mamita urai adubu upu adu akanba saumamaga loina thuna hek hangdokloba matamaduda upu adugi manungdi ihang hangduna lairami amanba lairik ani khak laiba adu urai khwaidigi makha ithang thangbaduda tarang amuba masadu amuk urai madu ubada amaiba pibarelgi masadu iyai hainadi tarang amubaduda hangdoktuna yengi madugi manungda amanba lai samjirei nasom adu urai nasom adu ubada amaibadugi mamitta fajakraba laikolama urai laikoladugi manungda nupi ama lai hekliba adu lai hekna nupi adu miludagi loiba naidraba pirang kaya amasu sintharakli nupidugi samlangsing adu leng samlang koikak nabi nuzagi napada silleba takhele nasom adu mitsna ani aduda saji mita masadu lai hekliba aduda punging sangdabagum wakhal lamada tauduna laibagum makutuna lai hekliba adu makut adusu lai adugi laikhokta paliba tingkhangsing aduna thintatpada loinamak I thokli nupi adu hekna kapi aduna uramlaga nupi adu amuk hana ukhidei laisnana ipa kaidobu yauraki amaiba pibarhilna laisna upu aman masigi manungde yauriba tarangasi ipana puduna chatlagi nangi nanak asidadi thamba yadri amanba layasina ashumna liduna thambasi afaba oigandi punsi mangnaba masak oigalli nangi tarang upu asi ipana aigida puduna chatlagi laisnana kaisu kaidi ipana puge haibasu pubikro ai upu asina maram oi tumbusi yamna kiri amaiba pibarel na hairi yamna khanjiluраnuda haujikti ipana fattaba ayetpa kudingma ado khaikhrabani isani imung asida laibada fattaba thaudok amatadi thokhallaroi ipana hairibasini adubu shupna tangi asauba ayetpa amata ngairi yana khada hauriba khagi leihao asida yengo hoi ipana ngi nafamda pikhiba polam singadu manam namaga mon makhara thamaga tummuko aduga nang karisu tauroi tumbada amadi yum asigi makhada laibada laisnana hoi pa pibarel adu adumna wari saramlaga khagi leihao makhong adu tamna sangsinkri madugi makhong aduda sieng maru taret khak langsili leihao nugi thawai adu mapal thoraktanaba khagi leihao makhong aduda phumjin khiba laibidibi adu lauthoge khanadi lakpani adubu ngamdri lauthokpa adu tanaba numit oidabana thawai mirel asi maru mara fangna phoke khanjabani adubu ngamdri phokpa adu thawai mirel asi phoknaba nahongna amuk laitin khoiramdaba yaroi cheng maru taret langsin khibasina laisnada akibadi piba ngamlaroi khalami laisnada sinarami ahingda kapalaw makolta rabasu imungdagi mapal thokpa yaroi cheksina imung asida thaumai thanduna thamu asi haiduna pauktak piramli pauktak piraba matung tarang amuwadu puduna nungthilgi matamaduda amaiba pibarel adu mayum maikai pangkri laisnagi masadu ngasidi nahangai manadabagum khara yangbugum phawrami haibaga tawbaga haujikti numisu tari numisi hek takhibaga lembisina adu laklei ani adu punna yum aduda laiminari sangan thonglaga sari aduga tumnaba thaurang tawkri ngasidi makhoi ani adu ngantana tumli laisnagi masa adudi isok sok tharabani ayuk adudagi thawai wabana numidangi matamnadi asum thengjilai hanagum yuming kholasida fattaba angang amatta mathi fongakhidei khagi leihao makong asida leiba leihao nugi thawai adu maha khakta mangairi mathi fongliba asi akiba pakhatlama sing adu
tarang adusu haujikti pukhrabani na laisnagi awaba adu khara makhaidi kokli numidang aduda mahak adu yamna nungaina tumthari khagi leihao makhongda ngasai saisilamba chieng maru taret aduna maram oi phajin punsinba oina thokri leihao nugi thawai mirel adu mahak haujikti khagi leihao makong aduda wana sakna leli thengzilaklaba matam asida leihao nu adu tengthana oina khangi karigumbada masha adu khagi leihao aduda thaksinduna lei karigumbada masha adu yanthari adubu mahak maning tawbadi hanagumna fangdri kanasu magi wa tabinaba laitri madom kapchai ona thoina leihao nugi ningamdraba thawai mirel adu amamba aduda koirau lauri aigi ining tawbada ayetpa piganu hi amaiba nangna aibu thadu ulau aigi ningtamba adu nangna matpadi yaroi ai nangbusu khaklemna tokloi karigumba ngasigi numit asida nangna aigi aningba apamba si pidraba khagi leihao makhong asidagi aina nathokpa mikup aduda nangi pusigi aroiba mikup oire khangu asumna leihao nugi thawai mirel aduna hekna tengthana hoina kapi asumdana amukam dauri tanglo reina thengsilaklaba ahingi matam masida tarang adu mingsel mangda thami mingseng kanglon tawduna kari yauri yengnaba samjirei nacho masigi aronba wari kaya adu khangnabagi damak amaiba pibarelna tarang amuba adu hek mangda thambaga pibarel hoigi mamang thangba ingkolda horiba wa marakta chingsong khunu tunandi matai manau ani khak kuru haiduna khongba hori amaiba pibarel adu mingsel adu da haujikti uba fanglakli mahak masama ki thawai mirel adu mingsel du dagi thaktorakpa mangal adu da changkri haukhiba liraba kuiraba matamgi khongset amada magi thawai mirel adu khongsalakli matamgi khonglei aduda tarang fauduna lakli saibi kawi nupi amana hekna kapi mau masienda ibe yaimana saibi yenglaga asumna hairi kanaroi kapsi lauksinabaduna lau haujimak laining taw pangkong pairusi asida sunati Laikhulembi Emada aidi kati sukat loidoine tawrisi saibina isi ngami matagom aibu isiana adumna iran sibiwa ado tawbiganu isigi mangli balik ado aidi tasingna lawdabani asingba makni ibi yaimana hairi haichin thibi khangine nata loina makhangi chanagi lekto huralaga napamna thaikre haiba natro aisu khangi haujimak napamna satlu aduga thunamak aigi sanagi lek ado lawruro aduga aigi ifamda sinau maduna nangi afaba oigani saibina hairi isi aina ngasaidagi ithak thongbani haiduna ikai khumna jabani masi isena manghan bigano isigi sanalik ado manglaga aingona tainari basi siribe iral sibu maram sabra kari prama laibano ibe yaimana hairi o praman haibu yengo si asigi samjirena somsini aigi upomaya taramisi ai khoigi ingkhola sidadi alairiba singsigi marakta samjirena somsinbadi nang khaktani amayekna taklabani samjirena somasina masidabu nang hurandi haigadro nangi senpham lairibro haibani saibina isi samjirena somsibudi aigini kanana khangani aigi samjirena somsi aina khangdringai lona kana laktuna lauthoklamlabadi aduga isigi upumaya aduda thanamlabadi aibu huran bi tanaba chinba oiramlabadi si isigi itaiga laiba ka atuda matau kharamnanu aina sanglaga huran saja chatkadoisi ibe yaimana hairi ho pa khumwatabi nang khangloidro da hojikti aina haibsida nang yadrabanina Laikhulembi Emada kati se katlage saibina katninga ga katlu katningdraga tu maduda thoina aigi ithauta di kaidobugino aina phangkong pairudoisi matamduda saibigi pibok nungda angangam sunapuri saibina tasengna huranbadi natti masagi mapot maranbu hurali haiduna mingonda taisinba ngamba ibe yaimani mau mase nungaina daba yengsinnabadagi ibe yaimagi wakalda khalli aina di phangkong paisi laigi kati katnisu haidokum taw karigumba katluro aina khudong thiba tagadra umang laidi matik yamna lai madugi mod ai lambi ama oina thiragi aigi liksi lona magi mongpak makha sida thamlaba ngasi gi hinga sida hayeng nongalaga Laikhulembi Emagida
kati si katlaba adu oiragadi lai magi saibi saithingsi ma oina phanglagani aduga mahak lai mana lausinkragani adu oirabadi aina yum asigi naitom satpi ma oina ining ikha tamlani asi khalli ibe yaima adu tumina mana ningkhiba adu numidangi matam aduda pangthokli tanja menja khangbi oibana saibi ne sakum aduda chak thonglingai ibe yaimana saibi gi mongpang makha aduda magi ngakta siriba chana gilik adu thamchilli mathangi numit ki ayukni saibi na magi kada lairingai ibe yaimana mapaldagi saibi tanaba laure i haujikti koidri ngai hakta ngairi khangakadaba kanana huranbano haibado phai phai aigi sanagi lik adu puthora o yadrabanina phangkong paisi su yadri adu oirabadi haujingmak ai Laikhulembi Emada da sattuna kati katluragi khangniba asi hairamlaga umang laigi laibung tamna satkri adu bulanjadabi saibi di tawje saribasi tawning tawjo kati katning katjo aidi landi tawdi asi haiduna laithoi ashomdana ibe yaima adu Laikhulembi Emada kati katluri Laikhulembi Emada masana masa huran jabani haiba adu kawbo makai ibe yaimana khangni ba haujikti nang huran badi nangni aina lona thamjilabasu singo manadi loina khangni loina uni kanana asumba tawri ba haibado kanana aranba tawri bado lai minam saba mi duda saibi saithing piragani ashumna khalli kati adu katlam laga umang laibung dudagi thorak laga mayum yongnaba lambi da lakpada lambi mapal da hoba khongnang masa ma teglaktuna ibe yaima adu nalli khodak aduda ibe yaima adu thawai thari masana tawjaba masana phangkri ibe yaima siduna lambi aduda leihaure tabada chaibi adu pungak ngakri wakhal da khalli masira laigi woyel haibado mana aibu huran basibagi thawdoksigi matung manamanil naina khidei tumina laikri matam adu ibe yaima laikhidabagi maisakna pakra oihauraba sana yaima adu ngaukset nai amoromda chaibigi mapuroiba kuber adu langfaida thabak suba chatli pibok nungdasu nauporiba tha taret hairaklaba adubu kari wakhal degino khangdei mapuroiba lairebi mahakna matai aduda toina kaihobadagi kari wakhal degino khangdei kanta hauda mikupta naupuna mapuroiba laitingai matai aduga aron mari thamkri magi pibok nung aduda lairiba angang adu tha surapa matamda sina pokli madogi matung ikan kanadana amuk mahak miroli matai ga lainaba mari aduna nongmagi numit i mongpak pidak adu haigatuna yenglobada phamung phanung adu loisenbada mongpak adu huganaba hotnabada sanagi lik mari adu chaibina phangli sanagi mari adu phangbada chaibina hais masidi isigi magi haiba sanagi lik mari duni aigi mongpang makhasida isiena soidana thanamba oigani haujikti mahaksu laikhiri ma leiringaina makhallamani haujikti sanagi mari asi aigi oiba yari asibagi marelni lemna manganba yadi asi khalladuna saibi adu likto magi oikri mana singnadana mawongda konsangda setlaga mawong maril adu khara semdok sadokli hanaga manada mawongda aduga lik adu mana siri ashomdadi pibok nungda nauporiba angang adu matam suraduna amuk taibang mangphangnarakliba angang adu leiren haina thonkri ipan thaba numit aduda lam lapna laikhiba magi mapuroiba adu langphaidagi halai oiramliba tawramliba phibam maduda angang oiriba leiren adu hek mana poksaba masani khallubani aduba magi mayamagi masa oiramli khanglakpa mikup aduda leirengi mama saibi adu makhauri saram metuna hatokri saibi de nati mayamba adusu manawnu pa aduna hatokli aduba angang oiribi leiren budi hatokpa ngamkhidi saibigi mapuroiba adusu mathanda thauri yanduna sijakri ikai khangdabi leiren adu migida sawrakki mina minungsi utpiduna leirena pungkak chawrakpada mahaki laikhidraba mama adu
lei sinba samjiri na som chinba yamna pami haina khanglai mamana silamba samjiri na som adu amanba ama hek laibak fabadagi leirena thengnaruri thengnariba samjiri na som adu piklingaidigi haungna amuba tarang amada mama makni khanna kupna senaduna laki leirena leiba mafam khuding tarang manung amada samjiri na som akangba adu masagi iroina tuna adumak puduna chatli hairiba lei amanba nasomasi saibigi singamdana sikraba thawai Meerel adu masida sagon nai pumnamak haukiba thaudok pumbagi mayek sengna khangba uraba matamasida amaiba pibarel gi thawai Meerel adu mingsel dugi mangal dudagi thaktoraklaga masada amuk hanjinkhri pibarel gi thawai aduna haksangda hanjinkiba matamda taibang wakhal tarakli mamit ani adu tapna tapna pangthorai masidi mata amani ama ani asi phauba karaino khairinga sida amamuk mathoi hapsilaklabako karamno sibu ama fauba mayek sengna loisinba ngamdri amaiba pibarel adu kok yamna sakri wakhal mayam khallubada Leihao no leiren makhoi thawai phau loidri saibi haiduna amamuk mathoi hapsilaklibasi tarang asi hana mangal lagi lei asi hana loisinba nairagi chap chana khankhri pibarel na ngai ko aingonda samamnaba ama leiri tarang sida yauriba layaman basidi hana laisnana makhongna suru suru naithatluraga mafam amada hundoklubagi aine imit asida uba fangi isada phawsu ngami adagu upul tana naithatluraba lei amana upu asigi manungda karamna hanagi matawgum mapop kaida samjirina somasida hanjilaklibano hanjilakpa ngamlibano masibu oithokpa yaribra leina somasigi akuppa aina uba ngamdaba kari kari leiri masi mawong amani pibarel adu asi hainaga tarang adu amu hangdu i handak mukti hangdukluba matamaduda leina somayam pik thanna tarang adu gi manungda yawa thengnari khangawdana magi mitmang aduda chaibigi thawai fattaba adu lepdari mingsel dugi mamang maktada lepdari mingsel dudadi phatraba chaibigi thawai Meerel adu mamidi taba udi saibigi thawai Meerel aduna maiba adugi mingsel adu yengna maya adu launa kathorai maya adu hek launa kathorakpaga amuba maikhu mayam amasu thorai amuba maikhu aduna mingsel da thengbada mingsen kanglon yengba yaba mingsel adu mase tana kairi hausikti chaibigi thawai Meerel aduna karomdagino khangaudi makhut adu tapna tapna sangdorai jara jara aduga pibarel gi makhori saram adu metki tawi adubu pibarel gi lairol amana masada sokpa thengbadi ngangkhidei saibigi thawai adu koi pai pai ahangba malang aduda aduga asumna lauri aigi isana mama aibu cheksina thamjabani singamdana siraba aigi thawai Meerel asi samjireina somasida tangjafam lawani samjireina somasibu manghannaba kanage summatik natti pibarel na he fatraba thawai Meerel nangdi koiri loikiba nangi sinthado punsigi nangda natti nangna poklamba nangi nasagi punsi sinthasu loiduna thawai mi onkibani namana sagi mariasi lairam lenda samtharuru taibang miram lena sidadi samthaba kayongnungda yararoi sat khrochalu nakoi mafum laiti taibang pana sida asumna haineringai tanja aduda leiringi thawai Meerel sanglaba huirem tomal adu karomdagino khangaudi amaiba pibarel gi manakta lai magi mama saibigi thawai Meerel adu soidana mangan kiba tari asi khalladuna nanghauroi matagum nahangai lolurabasu amung asidi nahona amaiba pibarel gi mitmang maktada chapongli amaiba pibarel su leiringi thawai Meerel laklai haibasi mahaksu khanglibani mama masa anigi thawai sina pibarel adu ikoi koisinduna laikri saibigi thawai adu masanupi leirengi thawai Meerel laklabada I khenkhalai haujikti mama masa animak adu manakri amaga makhoi masin adu kankhatnai thawai Meerel oibigi haunasa migi laiki dei
Kari wakaldagino khangdi amaiba pibarel adu tarang adu mai thadokli khudak aduda tarang du da yauba samjirina so makhaisu khudak aduda maina tumna sakri amaiba pibarel na tarang adu mai thabadagi fatraba saibigi thawai mirel adu aroiba pankhai oikri thawai mirel adu mangkri Huirem tomal oina lakliba lairingi thawai mirel adusu laksinaba hotnarai lairen fana tauba ngamba thawai oirabasu pibarel gi mafamdadi mai thiri lairingi thawai sanglaba tomal adu masa kanjanaba seli mayum yawngnaba magi matung innatuna thengzilaklaba numidangi matam asida amaiba pibarel adu tanarai Lairingi thawai sanglaba huirem tomal adu makhogi yumgi khangen phamapa adu yaubuda ngairi hai singlaba amaiba pibarel na lairingi thawai adu laksin mangamli lairingi thawai mirel adu huirem tomal gi haksang dagi mapal thorei huirem tomal adu hanagi asiba oibaga adumak thawai yaudraba haksang oi khangen phamaduda taaduna laikri Leiren gi matik lairaba thawai mirel adu phajilaga mayum yongnaba purakli amaiba pibarel na mangba naidraba thawai mirel adu thawai mirel adu sapu amagi manungda singsinduna hapsinkhri hek hapsinbaga ching leiba patki nongpok thangba saruk aduda thawai mirel gi sapu adu puduna lai aduga ching adugi mina sangnadaba mafum amada thawai mirel adu Singlaibak manung aduda mafam saba yenglaga phumjinkhri ahing aduda lairengi mama masagi wari loikri mathangi numitke nongalakpada huirem tomal hogi imungi mioi sing adu ngakpana loikri khangen famapa aduda tomalgi asiba haksang oina lairamba adu ahing aduda magi wari su loikri imung manungi mioi singdi mawa manin kaya nainadi adubu samamnaba amadi poi Matau karamna siribanu adubu thoina khanjiludri masa mamau khara amadi mana sikhiba asi unwaimuk yangkri masa adu makhoidi ngarang ahing pibari lai haibadu khangkhibanati ayuk aduda asiba haksang adusu poloikri haujikti amaiba pibarel na laisnada ayatpa piramba thawai sing adu loinamak mangan takanba ngamkri Leihao nugi thawai mirel asida mangairi tainagadaba adu magi thawai mirel asiga manghallabadi pungyang yanglagani ayuk asida leihao nugi thawai mirel adu losilorage khan khongdoirakli amaiba pibarel adu laisna hoigi mayum tamna lakli